Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 45 ka naˉ 48 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ, Ngaˬ awˬ paˇ neˇ lo jiˆ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ paˇ lo jiˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hawˉ baˬ ve nawˬ hui ve awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo hawˉ baˬ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peun laˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ chi ve hk'aw meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve nyiˇ hk'awꞈ ceh tiˉ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ muiˬ caˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ ngaˇ hk'awꞈ cawˬ sheˍ. Nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peun laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peun laˇ ve lehˬ nawˬ hui maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ uiˍ jaˇ ve a maꞈ lonˉ hpehꞈ la piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ ha nyi jaw ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon, awˬ ha chi hpehꞈ la tuˬ, awˬ ha ve a poˍ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ g'a cawˬ ve, a poˍ oˇ ve htaꞈ bvuhꞈ a ve hk'e le, awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ ha g'a te biˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ htaˇ hehꞈ, awˬ ha chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ taˍ ve a poˍ teˇ maˬ maˇ heˆ k'o awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ heuˆ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ ti teˇ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ teh taˉ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ tawˆ laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ ve, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ leh kuˬ tawˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ chi teˇ maˬ chi Aˍbraˍhanˍ yawˇ suh, yawˇ suh yoˬ kaꞈ ka tiꞈ chi maˇ biˇ la sheˍ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ chi maˇ k'awꞈ biˇ la sheˍ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi maˇ biˇ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yaˍkoˆ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ biˇ la tuˬ, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ti mi awˬ hk'aw lo caˬ te a te k'o, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui hawˉ g'a sheˍ ve, hawˉ sheˍ ve oˇ ve k'oˆ chaw ti mi teˇ peˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ti g'a lawˬ lawˬ ve awˬ yanˇ oˇ kaˬ lo sheˍ ve, sheˍ leh yeˬ htaˇ ngaˬ hui hawˉ yeˬ htaꞈ g'awˬ leh ti mi awˬ hk'aw lo ti keu ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, mvuhˇmiˬ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Yaˍkoˆ leh yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ 70 g'aˇ htaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hawˉ sheˍ ve hk'e le, oˇ kaˬ lo ca sheˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ ve awˬ yaˇ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ 70 g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ca chehˇ ve, aˬ laˬ hk'e 430 hk'awꞈ hk'e gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a biˇ hpehꞈ la ve, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh kuˬ tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ tiˉ 500 g'aˇ, aˬ laˬ hk'e 500 g'aˇ naˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ 500 g'aˇ cawˬ k'o, yaˇ miˇ ma lonˉ kaꞈ 500 g'aˇ shawˍ. Oˇ k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ ve hk'aw lo yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve shawˍ aꞈ le, awˉ hk'aˇ paˍ ngaˇ shehˉ, yaˇ miˇ ma ngaˇ shehˉ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ paˍ ngaˇ shehˉ, yaˇ miˇ ngaˇ shehˉ oˇ hk'e te shawˍ aꞈ k'oˆ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha hk'awꞈ g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e chaw nyiˇ laˬ g'aˇ awˬ leuˉ hk'e ca cawˬ la ve yoˬ le. Suhˍ chi g'aˇ ceh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ca chehˇ k'ai ve, oˇ kaˬ lo gaˬ leh nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ la htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ shiˍ tawˆ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve k'oˆ ve awˬ lawn chi, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ le, tawˆ k'ai ve liꞈ le, heh puiˉ hk'aw liꞈ bon maˍ ve liꞈ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'a chi ve biˇ la kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve Yaˍkoˆ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Yaˍkoˆ ve yaˇ awˬ hk'aw lo 11 g'aˇ, teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ chaw mawˇ hpehꞈ la htaˇ hehꞈ, Yoˇsehꞈ htaꞈ g'a ve pa taw haꞈ jaˇ, haꞈ maˇ bvuhˆ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma Raˍhkeˍlaˆ geh paw la ve yaˇ paˍ hpehꞈ pa taw kaꞈ haꞈ maˇ bvuhˆ. Haꞈ jaˇ ve aꞈ pa taw leh kaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o le. Daꞈ jaˇ ve awˬ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ feuˉ piˇ ve awˬ pa haꞈ ve htaꞈ hk'a biˇ yawˇ g'a hkanˍ ve, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ 10 g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ-oˬ. Maˇ dawˇ cawˇ leh nyi bawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ zuhꞈ maˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ ve le, tiˇ miˇ caˬ g'euꞈ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve caˬ k'aꞈ teˇ hpaˍ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve caˬ k'aꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve mawˬ ve ceˇ. Hto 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 hto, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ laˇ, nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ laˇ k'oˆ deˇ piˇ ve, teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mawˬ ve, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ chehˇ ve mawˬ ceˇ. Awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ, nawˬ ve zuhꞈ maˆ maˇ heˆ-oˬ. A pa neˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, zuhꞈ maˆ chi hk'e te mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw gaˬ, Yoˇsehꞈ 17 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ le, yawˬ ehˉ hawˉ caˇ ve, cawˬ kaˬ lo mvuhꞈ caˇ peuˬ k'o oˇ teˇ kaꞈ g'aꞈ k'ai ve leh hk'e te hawˉ toˇ k'ai ve pa taw, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve yawˬ hawˉ kuiˬ lo g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi Yoˇsehꞈ laˬ ve htaꞈ mawˬ leh, zuhꞈ maˆ paˍ laˬ law meh, zuhꞈ maˆ paˍ laˬ meh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yawˇ kaꞈ tiˇ pehˍ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ maˇ nyi g'a hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh yuˬ leh, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawehˬ teˇ maˬ hk'aw yuˬ haw taˍ ve, tiˇ pehˍ tuˬ dawˇ a ve yoˬ. Hk'e te yuˬ haw suh piˇ dawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Ruˇbeˍ chi awˬ maˇ heˆ, taˇ te shiˍ tiˇ pehˍ, awˬ nyi paˍ mehˍ taˇ tiˇ pehˍ mehˍ, a pa haꞈ jaˇ ve mehˍ k'oˆ leh, miˬ k'oˍ hk'aw yuˬ haw a piˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e Iˉsaˍmeˍlaˆ chaw taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ mawˬ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'a leh, shu ceˬ te tuˬ hawˉ caˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a ciˉ taˇ te laˇ. Aˉ hk'aw a pa chaw mawˇ kaꞈ cawˬ ve, a ciˉ taˇ te laˇ k'o hkawˉ tehꞈ yoˬ, hkawˉ maˇ g'a awˬ leh meuˇ Yoˇsehꞈ htaꞈ hawˉ caˇ piˇ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te ve, Pawˇtiˇhpaˍ meh ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ ceˬ g'a te htawˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ geh chehˇ ve pa taw, yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la ve ceˇ. Pawˇtiˇhpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve ceˇ pa taw, Pawˇtiˇhpaˍ kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve teꞈ chiˉ maˇ nyi-o ve yehˬ k'a kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma chi teˇ nyi teˇ nyi yawˇ htaꞈ beˬ ve, Yoˇsehꞈ chi awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve 17 hk'awꞈ te leh uiˍ la ve yaˇ nehˬ chi awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, beˬ ve teˇ pawˆ maˇ heˆ, teˇ nyi teˇ nyi hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ loˆ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ leh beˬ leh maˇ g'a ve pa taw tcuhˇ yuˬ-a te leh Yoˇsehꞈ chi aˉ poꞈ k'ai baˬ leh hpaw-e ve, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ le, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma chi kaꞈ, nawˬ hui nawˬ hui haˉ nyi la choˬ nyi, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hu taˍ ve Heˍbrehˇ chaw chi ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve chi aˉ poꞈ k'ai taˍ leh hpaw-e-oˬ k'oˆ leh, Pawˇtiˇhpaˍ kaꞈ beuꞈ jaˇ ve pa taw Yoˇsehꞈ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ hpeh keu piˇ ve, shu ceˬ g'a te ve teˇ pawˆ htawnˍ hk'aw g'a k'awꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, shu haꞈ ve htawnˍ hoˉ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ suh leh htawnˍ yaˇ nyi tuˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ maˆ mawˬ ve htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ leh awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ maˇ g'a htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ leh, jawˇmawˇ kaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yoˇsehꞈ a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ a peuˬ k'o, uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ meuꞈ ve kaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh caˬ shiˍ ca vuiˬ la ve, yawˇ viˉ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve yawˇ shiˍ ve chi pa taw nawˬ hui chaw hpfuhˆ leh nawˬ, nawˬ hui chaw jaˆ leh nawˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ca jaˇ nyi la ve nawˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ laiˉ ceuˬ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'a leh shehˆ nyi hpeh keu piˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Suˉmonˍ k'oˆ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ teh leh hk'a peuˬ k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve, Leh yawˇ hui ve caˬ shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hpu teˇ hpaˍ k'awꞈ keu peu piˇ ve, yaꞈ k'aw k'aˉ k'awꞈ mawˬ htaˇ yawˇ hui caˬ shiˍ vuiˬ a ve hpu k'awꞈ doˆ laˬ ve mawˬ htaˇ yawˇ hui k'awꞈ kawˆ jaˇ ve, awˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ e ve, Ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai k'o, ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ leh Beˍyaˍmenˍ htaꞈ maˇ shiˍ k'ai k'o, caˬ shiˍ maˇ hawˇ laˇ, ngaˬ taˇ mawˬ la k'oˆ laˇ ve k'o, Yaˍkoˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai tcuh. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ htaˇ teˇ pawˆ Yuˇdaꞈ chi Yaˍkoˆ htaꞈ hk'a leh k'awꞈ beˬ leh Beˍyaˍmenˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ veu leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve. Leh Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ nyi paˍ g'a mawˬ htaˇ yawˇ ha k'aˉ jaˇ ve hawˬ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh yawˇ hui ve caˬ shiˍ htuˉ pui hk'aw lo teˇ pawˆ hpu teˇ hpaˍ k'awꞈ keu tcuh leh Beˍyaˍmenˍ ve htuˉ pui hk'aw jawˇmawˇ ve hkehˇ, hpu hkehˇ doˆ piˇ tcuh ve te leh k'oꞈ e pui ve. Yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh teˇ pawˆ yawˇ ve maꞈ yaˇ te leh ca g'aꞈ hpfuhˆ tcuh ve, nawˬ hui chi bon maˇ shiˍ puiˉ. Hk'a leh hawˉ piˇ, hk'a leh caˍ piˇ taw piˇ ve kaꞈ, jawˇmawˇ ve hkehˇ hk'aˬ nawˬ hui k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e k'oˆ leh k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpfuhˆ nyi leh meuˇ Beˍyaˍmenˍ ve htuˉ pui hk'aw hkehˇ g'a mawˬ ve, yawˇ hui chi k'ai ca dawˇ maˇ tawˆ. Chi hk'e te leh teˇ pawˆ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ mawˇ k'awꞈ tsuhꞈ taˍ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve hawˉ yehˬ lo gaˬ ve, hk'a peu-eˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ heˆ ve maˇ te. Ngaˬ hui lehˬ awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ te, chi hk'e hpehꞈ la ve hk'aˬ hk'e na maˇ shiˍ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi jawˇmawˇ htaꞈ kawˆ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yoˇsehꞈ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ viˉ yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˆ e tcuh leh, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu, ngaˬ paˇ le nu jiˇ laˬ-oˬ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ lehˬ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui hawˇ caˇ ve Yoˇsehꞈ k'oˆ ve awˬ ngaˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui ngaˬ hawˇ caˇ ve pa taw leh nawˬ hui nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve kaꞈ, a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ngaˬ hawˇ caˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ cawˬ kaˬ lo peu laˇ ve, meuꞈ ve kaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo nawˬ hui hk'a peu-eˬ meuꞈ ve kaˇ ve chi htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve, chi pa taw nawˬ hui hpehꞈ bawˬ ve taˇ cawˬ piˇ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ pa, yawˇ ve awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo yawˇ g'a hpuˇ aˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon ca hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ kaˬ lo teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyiˉ hpeh leh tiˇ pehˍ tuˬ ve, dawˆ pehˍ tuˬ ve maˇ heˆ k'o, hawˇ caˇ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi ma maˇ k'aw, yawˇ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca ve, yawˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mawˬ ve zuhꞈ maˆ teˇ maˬ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ k'o, ngaˬ hui laˇ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve mehˍ le, htoꞈ ma le k'o, chaw yaˇ yaꞈ daꞈ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ce tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Chaw yaˇ yaꞈ daꞈ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ce k'oˆ ve ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Dawˇ a nyi le, ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ guˬ tuˬ te laˇ, suh tuˬ te laˇ ve, hk'aˬ ma hkawˉ piˇ kaꞈ maˇ na laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ ma naˬ tuˬ hehˉ. Chi hk'e ve awˬ hk'ehꞈ htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ hawˇ caˇ piˇ ve, shu ceˬ g'a te ve, awˬ pa haꞈ jaˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ htaꞈ te leh awˬ hk'aw leh, shu ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve, awˬ yaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ te leh awˬ ceˬ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ ce k'ai ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw anˬ k'awꞈ shoˉ k'ai ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ te piˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ awˬ pon awˬ leh meuˇ hk'a teuꞈ-e, hk'a tiꞈ-e haˍ g'awˇ jaˇ kuiˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to g'a hkanˍ-e ve yoˬ. K'o, shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh awˬ ceˬ g'a te kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ maˇ te yaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ yawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve chi awˬ teˇ nyi le le k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ceˬ dawˇ a nyi hpuˇ cawˬ shiˆ cawˬ ve lawˇ paˇ teˇ hpaˍ awˬ miˇ ma heuˆ a ve, maˇ daꞈ daꞈ ve heuˆ a ve dawˇ ve laˇ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ leuˬ heuˆ a ve yoˬ. Kawˇ teˇ hpaˍ miˇ ma hk'a maˇ daꞈ tuˬ ve le. Daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le beˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ yawˇ te ve pa taw, awˬ hk'aw ma g'a k'awꞈ hkanˍ le. Htawnˍ hk'aw lo g'a k'awꞈ loꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ htawnˍ k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ ceˬ, awˬ ceˬ teˇ hk'ehꞈ te leh pawˆ htawnˍ k'awꞈ gaˬ e k'oˆ ve chaw, awˬ yaˇ, awˬ yaˇ te leh awˬ ceˬ, awˬ ceˬ te leh mawˇ htawnˍ hk'aw k'awꞈ gaˬ e ve chaw, chaw g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'ehꞈ, awˬ hk'ehꞈ tawˍ tiˍ yoˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ le, htawnˍ hk'aw lo gaˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, gaˬ laˇ paˍ maˇ cawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ, awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ puiˉ ve tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ te leh, jawˇmawˇ mawˬ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve mawˉ te paˍ hpaˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˇ g'a htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh dawˇ pawˍ piˇ ve pa taw, Yoˇsehꞈ chi zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ hpeuꞈ piˇ a ve, hpeuꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Laꞈ haˉ awˬ ceˬ paˍ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ te ve laꞈ haˉ jawˇmawˇ lonˉ awˬ peuˬ k'o, uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a maꞈ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ maw maw le k'o, 13 hk'awꞈ hk'a gaˬ maw ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ aˉ taˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha gu a ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha gu a ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve pa taw, Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha gu a ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ leh meuˇ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ leh, yawˇ zuhꞈ maˆ hk'a shuˍ ehˍ, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve a hkaw anˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ a htoꞈ ma le. Ngaˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui choˬ kaˬ lo ngaˬ peu laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha choˬ kaˬ lo peu laˇ ve, oˇ teˇ hkui Yoˇsehꞈ k'oˆ cawˇ ve tawˇ hkawˇ chi a htoꞈ ma le. Ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw nawˬ hui ngaˬ chi hk'e te ca hawˉ baˬ laˇ ve, ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ k'oˆ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ hawˉ hpawˇ lo chaw naˆ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kanˉ te ve Nelson Mandela meh ve yoˬ le. Nelson Mandela meh ve, Nelson Mandela chi mvuhˇmiˬ chaw naˆ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ yawˇ kanˉ g'a hteꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hpu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw lo keu ve, 27 hk'awꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ k'o yawˇ kanˉ g'a hteꞈ dawˇ nyi leh te ve pa taw yawˇ htawnˍ hk'aw lo tawˆ la leh, teˇ pawˆ k'awꞈ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ma le. We forgive and forget. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpeh daꞈ leh hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˇ baˬ leh venˇbaˆ hpeh daꞈ leh ngaˬ hui ve Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw chi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon teˇ geh kanˉ te k'ai-a veuˬ. Venˇbaˆ hpeh laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui te laˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ leuˇ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yoˇsehꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'a te laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ hpeh laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui te laˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ leuˇ baˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ G'uiˬsha gu-a ve awˬ hk'aˇ yoˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Yoˇsehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Forgive tehꞈ k'oˆ ve, ခွင့်လွှတ်တယ်, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ leuˇ baˬ ve yoˬ. Leuˇ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te laˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ maˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ yaw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yoˇsehꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meh meh piˇ kaꞈ oˇ hk'e te meh piˇ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41 maˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 51 awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la leh awˬ miˇ ma g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve le. Yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Maˍnaˍseˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve leh ngaˬ pa ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ k'ai tuˬ te laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˍnaˍseˍ k'oˆ ve chi awˬ leuˉ k'ai ve, leuˉ baˬ ve, forget. Hk'aw maˇ pa taw leh forget k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ te laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ yawˇ leuˉ baˬ-e ve yoˬ. Chi pa taw, yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ Maˍnaˍseˍ tehꞈ meh piˇ ve. Chi pa taw Maˍnaˍseˍ k'oˆ ve chi awˬ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ, neˬ maˇ laˇ oˬ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, chaw yaˇ yaꞈ daꞈ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ, laˇ sheˍ k'o hk'aˆ jaˇ-oˬ ceˇ, yehˬ ceˬ k'o heh jaˇ-oˬ ceˇ, leh shaˍlonˉ sheˍ laˇ paˇ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve oˇ htaˇ cawˬ ve law. Laˇ oˬ chaw mawˇ hkawˇ a, chaw yaˇ yaꞈ daꞈ k'o awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ k'oˆ ma k'oˆ ve, yoˬ law hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo ca nyi a nyi le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ ve k'oˆ k'o, chaw ceuˬ chaw hk'eun lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ceh tiˉ le, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ maˍ laˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a leuˉ baˬ leh venˇbaˆ g'a hpehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˇ, ka naˉ ehˉ 14 leh 15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ shu ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ hk'a k'o, nawˬ hui Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ. Ngaˬ hui shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ laˇ ceˇ. Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leuˉ baˬ k'ai g'a tuˬ, yaˇ paˍ uiˍ Maˍnaˍseˍ k'oˆ ve chi htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, hk'e te leh, nawˬ ve tanˇ tuˬ htaꞈ tanˇ kuiˬ lo yuˬ laˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'oˆ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ ve k'o, tanˇ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo tanˇ tuˬ htaꞈ teh taˉ leh k'oꞈ-e sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ taˉ peuˬ hehꞈ k'awꞈ laˬ leh, tanˇ tuˬ htaꞈ yuˬ taˇ-oˆ. Chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hpu hk'oˆ lo bon maˍ htaˇ, maˍ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, shu te yaꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ te yaꞈ laˇ k'o, venˇbaˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a hpehˇ tuˬ le? Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ laˇ tehꞈ na nyi ve. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Suhˍ pawˆ maˇ heˆ, suhˍ pawˆ 70 pawˆ hk'a gaˬ g'a hpehˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma k'oˆ le. Chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ nawˬ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ nawˬ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ. Shehˆ pawˆ nawˬ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ k'o, maˇ hpehˇ gaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw raˍbiˆ teˇ hpaˍ chi hk'e bon maˍ ve. Chi pa taw Peˍtruˆ chi awˇ pawˆ ceh maˇ heˆ, suhˍ pawˆ k'o biˇ jaˇ-oˬ, suhˍ pawˆ k'o lawꞈ jaˇ-oˬ nehˬ, awˬ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ, Suhˍ pawˆ maˇ heˆ, suhˍ pawˆ 70 pawˆ, suhˍ pawˆ 70 pawˆ te a k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'ai le? 490 pawˆ k'ai ve. Teˇ nyi ve 490 pawˆ k'oˆ ve chi a teˇ pawˆ, teˇ nyi nyi le ve naˍ riˍ miˇ niˆ htaꞈ k'awꞈ caˇ nyi k'o, shehˆ a laˬ hk'e shehˆ miˬ niꞈ k'o teˇ pawˆ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ shehˆ miˬ niꞈ k'o teˇ pawˆ, shehˆ miˬ niꞈ k'o teˇ pawˆ hpehˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve chaw, awˬ yeˬ kuiˉ a ve hk'e le venˇbaˆ hpehˇ loꞈ e tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hkanˍ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ tawˇ keu maˇ chaˆ keu leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paw maˇ k'oˆ, a shu maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ hpeuˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e le, leuˉ baˬ piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nyi ma teˇ maˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ loꞈ la ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41, Ka naˉ 52 awˬ hk'aw lo le, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Eˇhpaˍreˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ dawˇ haˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi hk'aw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Eˇhpaˍreˍ k'oˆ ve chi awˬ bon awˬ shinˉ awˬ loꞈ la ve k'awꞈ g'a ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ g'a le. Yawˇ geh lo awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ loꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ca chehˇ ve a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui ca chehˇ ve, chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve, leh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ tuˬ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ ve, maˇ leh hpu shi ca g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma loˍ law le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ loˍ ve law. Teˇ pawˆ htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ shiˉ htaˇ yaˇ nehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'aw jaw hk'oˆ taˇ leh bon maˍ ve, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chaw nyi ma pa leh saˍ laꞈ taˍ hpehꞈ, nyi ma pa leh Liꞈ hpu henˇ leh saˍ laꞈ taˍ hpehꞈ geh ve pa taw yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, po to po to to yawˇ hk'e le, leh awˬ haiˬ kanˉ te kanˉ te-a leh nyi ma pa leh saˍ laꞈ k'awꞈ te leh bon hkawˇ chi hk'e hk'e ca k'awꞈ maˍ guiˇ te ve, ngaˬ hui lehˬ yawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ ve teˇ yehˬ yawˇ ceuˬ maˇ heˆ kanˉ te-a leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh saˍ laꞈ te leh chi hk'e ca k'oˆ ve, chi hk'e chaw maˇ na gaˇ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve ceˇ. Chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. K'o, saˍ laꞈ chi ve htaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ taˍ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ chi tzuhˆ la ve, tzuhˆ ve a naˍ g'a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, awˬ lawn peuˬ, awˬ hkiˇ shawˍ kuiˬ lo k'ai leh, awˬ hkiˇ shawˍ leh gu tcuh ve maˇ hkehˇ. Chi pa taw awˬ guiˬ k'oˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ geh maˍ ve, awˬ suhˍ teˇ hpaˍ tehˆ nyi ve, hk'a leh mehˆ shiˍ hk'a leh te chaˍ nyi ve, hk'aˬ hk'e ve naˆ tsuhˇ piˇ-a kaꞈ yawˇ tzuhˆ ve chi maˇ na ceˇ. Saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ ceuˬ na nyi ve, nawˬ chi chaw teˇ g'aˇ g'aˇ venˇbaˆ ca taˍ ve cawˬ leh k'oˆ ma k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ dawˇ nyi ve, dawˇ nyi, ngaˬ venˇbaˆ taˍ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi maˇ g'a ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ k'oˆ ve yawˇ awˬ hk'aw leh ponˬ laˬ a shaꞈ teꞈ, yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ daꞈ te leh yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh Liꞈ hpu henˇ leh bon maˍ laˇ ve te ve, yawˇ k'oˆ ve ngaˬ ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a laˇ. Ngaˬ teˇ ceuˬ k'o venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ gaˇ na nyi maˇ g'a k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o nawˬ chi a cawˬ ve nawˬ venˇbaˆ ha lawˬ hpehꞈ k'oˆ ve, hk'e te yaˇ miˇ ma chi kaꞈ saˍ laꞈ geh k'ai le, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a dawˇ yaꞈ-a taˍ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a yaw yaꞈ-a taˍ ve, te yaꞈ-a taˍ ve cawˬ ve, ngaˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ chi nawˬ venˇbaˆ maˇ taˍ ne tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ tzuhˆ ve chi, naˆ tsuhˇ maˇ yehˇ yehˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ na-e la leh k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ ca taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha puiˉ ve maˇ k'oˆ, hpu shi ca kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ ca cawˬ la puiˉ ve, ca weh huiˉ kuiˬ ca cawˬ la puiˉ ve chi pa taw, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ leh awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ loꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a gaˇ k'o, htoꞈ ma te le. Ngaˬ hui shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve, yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 23, 20 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh k'ai leh bon ca lawˬ-e kaꞈ, leh awˬ hk'awꞈ nawˉ venˇbaˆ taˍ ve cawˬ hk'aˇ ca hpehˇ sheˍ. G'uiˬsha tuˉ tanˇ piˇ-a yoˬ te kaꞈ, taˇ tuˉ tanˇ sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi geh haˉ ca venˇbaˆ hpehˇ daꞈ sheˍ htaˇ hehꞈ laˬ-oˬ. Oˇ hk'e te htaˇ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, leh ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ leh aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ htawˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Nyi ma Laˇ huˍ ca liˇ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, teˇ pawˆ Piˍtehˍ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ hta tu hpehꞈ ve, Piˍtehˍ hpehꞈ htaˇ hk'a lehˬ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ hta tu hpehꞈ htaˇ hk'a lehˬ dawˆ ve k'oˆ ve cawˬ ve chaw, g'a hkanˍ htaˇ hk'a lehˬ hkanˍ leh g'a te hk'awꞈ htaˇ k'o hk'a dehꞈ te hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ law. Yoˇsehꞈ kaꞈ chi hk'e maˇ te law. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 17 leh awˬ g'uˇ suhˍ lo g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Te hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ te chehˇ-oˆ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shu nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ te hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon teh taˍ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, K'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ ve k'o, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve k'o, taw piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te hpehˇ daꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui chi g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Maˇ hkawˇ cawˬ ve le, teˇ te beˬ gaˇ ve ngehˆ taˇ tawˇ naˉ na lehˬ k'o, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ uiˍ leh daꞈ k'o, ngaˆ awˬ meuˍ hkehˇ naˆ jehˇ g'a ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ bon g'a laˇ k'o, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yoˇsehꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ chi g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo kuˬ teh leh, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi nyi ma hk'aw maˇ keu. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 50, ka naˉ ehˉ 24 tehꞈ 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ piˇ tuˬ ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ-e laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ oˇ hk'e te shiˍ k'oꞈ-e laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ nawˬ hui geh a ciˉ yuˬ k'oꞈ-e laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh ka tiꞈ te tcuh ve yoˬ. Yoˇsehꞈ a shaꞈ 116 gaˬ leh suh ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ shehˆ leh hk'a dehꞈ gu htiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awˆ k'oˍ hk'aw keu leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw teh taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to mawˇ la leh suh la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma ve a dawˇ nawˇ le. Yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, mvuhˇmiˬ piˇ laˇ tuˬ ve, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve, oˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ htaꞈ chaw hk'aw lo hawˉ yeˬ sheˍ ve hk'e le shehˍ aˉ taˉ kuiˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo taˇ teh aˉ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ yuˬ k'oꞈ-e laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ Yoˇsehꞈ ve awˬ to htaꞈ yuˬ k'oꞈ-e piˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, haiˬ ve htaꞈ haiˬ ve maˇ te k'awꞈ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ceuˬ tiˉ te k'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn chi, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ca nyi leh maˇ mawˬ, ngaˬ hui ca dawˇ leh maˇ gaˬ. Dawˇ ha nyi le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ cawˬ k'o lo, yaꞈ sheh hpaˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ naˍ caˇ lo chehˇ htaˇ, le yehˬ aˬ miˍ to laˇ htaˇ, awˬ haiˬ maˇ heˆ suh htaˇ, venˇ hk'aw lo hpaw la htaˇ, cawˬ k'o lo chehˇ htaˇ, le hpehꞈ bawˬ ve haˍ g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ ve, g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ leh, le cawˬ k'o lo yehˬ lonˉ k'awꞈ te htaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nyi a nyi. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a ve chi G'uiˬsha gu laˇ ve aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ tuˬ naˍ maˇ sheˍ-oˬ. Chi awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ chi loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ. G'a leuˇ baˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a leuˇ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'a te laˇ ve hk'a peu-eˬ nyi ma hk'aw taˇ keu le. Aˬ miˍ shaˉ hk'oˆ awˬ te caˇ ve k'oˆ leh nyi ma zuhˆ jaˇ k'oˆ leh tawˇ keu ve kaꞈ taˇ te. Oˇ hk'e le tawˇ keu k'o ngaˬ hui naˬ kuiˬ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pawˍ kuiˬ hpehꞈ la ve, hk'a peu-eˬ leuˇ baˬ leh hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca leh ngaˬ hui te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ yaꞈ la ve hk'e ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˬ la ve. Oˇ htaˇ ngaˬ hui uiˍ la tuˬ yoˬ. Uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te hk'awꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha kanˉ yoˬ tehꞈ, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ chi hk'e yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Nawˬ hui awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ pehˬ piˇ daꞈ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te laˇ te hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ te, G'uiˬsha ceh tiˉ te hk'awꞈ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a leh piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ k'ai ve, hk'aˆ teˇ hpaˍ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai ve, teˇ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ hpehꞈ k'ai ve, chi hk'e pehˬ daꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, lehˬ leuˇ baˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ daꞈ leh nyi daꞈ leh ga daꞈ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui uiˍ la tuˬ yoˬ. Yoˇsehꞈ chi hk'e te ve pa taw nyi, aˬ laˬ hk'e awˇ ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chaw aˬ laˬ nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e hk'a biˇ biˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ laˇ? Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'a leuˇ baˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a leh haꞈ yuˬ ve hk'e le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ uiˍ la mvuh la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha gu taˍ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ nyi ma taˍ kuiˬ taˍ cawˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ-a veuˬ, na yuˬ-a veuˬ, g'aꞈ te-a veuˬ tehꞈ yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.